me. We got you. Nangahilis na ang ice. Nagdula sila. Careful, Hidden, ha? Uy, not that one. That's big. Okay, be careful. Oh, Ati's done. Ati feel dizzy now. Come on, get down. You wanna get down? Careful, Pai. Come on, get down na, baby. Come on. Nothing. We have to go home. Inig mag-summer. Kuan na po, diri swimming pool. Inig summer. Pag summer diri, init pug kaayo. Di na gid malibog na gid Ginoo kay kung summer pod. Init pug kaayo. Nya diri ang mga tawo magpainit. Hilig kay ni sila pag summer, hilig kay ni sila painit pero magpasunog gyud gani panit. Ako ra intay maglikay-likay init diri ah. Maglikay-likay og init pero sila mangitag asay init. Kay gusto sila mangitom. Ang mga tao dinhi kay gusto mangitom kanang magpatan ba. Ang kita in taong Pilipina nga lagom na daan. Maningkamot og paputi. Bisan unsaon di gyud mamuti. Be careful.